Embaixadora Kuba halo enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál rai rua iha futuru. Bainhira remata hasoru malu Embaixadora Kuba, Grisel Alina Adlande Inis, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e hateten, hasoru malu ho Prezidente Repúblika, hodi entrega programa prinsipál manuál ba Xefe Estadu, inklui mós ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál rai rua. País para entregarle el manual operativo de la reunión del grupo de G77 más China, que se realizará en los días 15 y 16 de septiembre en La Habana, Cuba. Embaixadór Kuba ne'e hateten, estudante ne'ebé maka agora daudaun halo estudu iha Kuba hamutuk 38, no Kuba mós sei apoiu nafatin estudante balu ne'ebé halo estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hamutuk 1000 resin. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó mensajen ne'ebé mak pozitivu tebes kona-ba kooperasaun bilaterál rai rua nian. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.